Tinang a dinghpring ai, tinang a ndai alu, htamshi alu bang ai hpe gumrawng let Karai Kasang kaw sit shang kyu hpyi ai lailen ni, ndai Mahte daw kaba 26 kaji 6 kaw mung, Rabai e, nga nna hkungga lara tsun la na hpe, tsun shaga na hpe grai sharawng ai, ndai lailen ni gaw matsi hte bung ai lam, ndai tsun mayu ai ga rai nga ai. KBC a online manap hpring hpram mungga kaw na kalang bai hkap tau la ai hku re. Dai hpawt gaw anhte matsi n rawng ai muk ngu ai ga baw hte kalang bai garan kachyan mayu ai. Chyum daw gaw Marku daw kaba 8 kaji 15 hte e, 1 Korinhtu daw kaba 5 kaji 6 kaw na 8 ni rai na re. Marku daw kaba 8 kaji 15 hta, shaloi shi shanhte hpe, Hparishe ni a matsi hte Herod a matsi hpe koi kau lu myit ga, sadi nga mu, ngu nna shanhte hpe ginhtim dam mu ai. Ndai Madu Yesu gaw sape ni hpe daru sharin ai lam rai nga i, shadum sharin ai lam rai nga i. Ndai muk gun na malap ai majaw, muk tawng langai sha lawm nna, tsun sam ai, ngu nna sape ni gaw shadu ai i. Dai li kata kaw muk langai sha lawm wa nna, ya ndai Madu gaw anhte hpe muk na lam bai tsun sai i. Hparishe ni a matsi, ndai Herod a matsi hpe sadi u. Sape ni chye na ai gaw muk gun na malap ai she bai chye na, kaja nan gaw dai n rai nga. Madu Yesu tsun mayu gaw, ndai muk kata na matsi, ndai hpe tsun shadum ai lam rai nga. Matsi gaw muk hpe shabawm lu ai, shawawm dat lu ai, ndai atsam rawng ai. Dai shaloi, ndai magam bungli hpe mung shawawm nna, galaw ai hpe sadi na matu tsun ai lam re. Hparishe ni a lailen, ndai ni hpe sadi na matu tsun nga ai. Dai hpe mung anhte Mahte daw kaba 23 kaji 23 kaw yu ai shaloi, Madu Yesu tsun shadum ai, Hparishe ni hte shanhte a lailen ni, nanhte gaw hpagyi du hkra, shingtawn pan du hkra htam shi lahkawn sha mayu ai ni, shanhte a lailen. Luka laika daw kaba 18 kaji 12 kaw mung, ndai tinang a dinghpring ai, tinang a ndai alu, htam shi alu bang ai hpe gumrawng let Karai Kasang kaw sit shang kyu hpyi ai lailen ni, ndai Mahte daw kaba 26 kaji 6 kaw mung, Rabai e, nga nna hkungga lara tsun la na hpe, tsun shaga na hpe grai sharawng ai, ndai lailen ni gaw matsi hte bung ai lam, ndai tsun mayu ai ga rai nga ai. Dai hpe Madu Yesu gaw, Hparishe ni a matsi hpe, Herod a matsi hpe sadi nga mu, chyum mungga gaw dai hku tsun ai. Nanhte gaw dinghpring ai matsan dum ai kamsham ai lam ni hpe lai kau nna, ndai n re ai hpe she nanhte gaw shareng shatsaw nga ai. Ndai hpe shadum ai lam re. Dai majaw hkungga sak jaw ai shaloi matsi n rawng ai muk hte sak jaw ra ai, nga lawm ai. Jaw Jau daw kaba 7 kaji 12 hta mung, ndai lam tsun ai, matsi n rawng ai, shabawm shawawm da ai n re sha, dai matsi n rawng ai muk hte, ndai nawng jau na matu rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai matsi n rawng ai muk hpe hpa majaw tsun ai ta? Matsi hpe sadi na hpa majaw tsun ai ta? Dai ni anhte chye na, la na, grai ra nga ai re. Lahkawng hku nna gaw anhte daw jau ai magam bungli ni, anhte woi awn galaw ai masing ni kaw mung, ndai matsi lawm nga ai kun, ndai hpe myit yu shara rai nga ai. Dai ni anhte 1 Korinhtu daw kaba 5 kaji 6 kaw na 8 du hkra hpe hti ai shaloi mung, Nanhte a gumrawng gumtawng ai gaw mai kaja nga ai n rai, matsi loi mi gaw muk tawng ting hpe shawawm dat wu ai, nanhte n chye nga myit ni? I, dai ni Madu Yesu gaw anhte matsi n rawng ai muk zawn, i, anhte a ntsa, i, hkungga tai let, Madu hta, i, anhte hpe hkye hkrang ai amu hpe shabyin sai hku re, i. Dai ni anhte galaw ai magam bungli ni kaw mung, i, matsi n rawng ai muk zawn san seng ra ai lam hpe tsun mayu ai hku re, i. Dai ni anhte galaw ai magam bungli ni gaw, i, matsi shalaw da ai muk zawn, i, grau nna, i, n ra ai hpe she grau galaw hkrup nga ai kun ngu ai hpe mung anhte myit yu shara re, i. Dai ni anhte chyum mungga ni hpe sharin hkam la na, lamang ni hpe hkyen lajang yang, lusha ni hpe mahtang grau bai, i, myit ru, myit tsang, i, dai hpe she grau bai, i, n-gun shadat, i, mungga lusha sha na hta, i, kaga hpe grau, i, bawnu bang ai lam ni, i, wuhpun sumra hpe mung grau nna, myit yu shakut ai lam ni, i, dai ni anhte lam amyu myu grai nga ai, i, anhte ga shadawn jaw na grai nga, i. Tinang akaw alaw, i, shaga hkrum na hpe grai ra ai, i. Ndai akaw alaw shaga hkrum na grai ra ai mung, ndai matsi langai mi re, i. Tinang gaw, i, galoi mung, i, reng ai hku nna, i, ndai arawng sadang hte, i, ndai hku nna nga mayu ai, ndai myit ni gaw matsi ni rai nga ai, i. Dai ni anhte hkyik hkam ai arawng sadang ni hpe grai shareng mayu ai lam ni mung matsi rai nga ai. Tinang a madung yaw shada ai Karai Kasang a mungga hta anhte sak hkrung lam hpe gaw gap na malai, i, ndai matsi law ai, i, magam bungli ni hpe anhte aten jahtum nga yang mung, dai gaw anhte dai ni Madu anhte hpe shadum nga, i, galaw ra ai, galaw ging ai hta, dai ni matsan dum chye ai myit ni rawng ra ai hta, i, dinghpring ai shachyen shaja na hta, i, kamsham ai lam hpe shadan shadawng ai lam hta e, matsi ni grai lawm wa na hpe anhte sadi ra ga ai, i, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe shadum nga ai, i, anhte a sasana bungli daw jau ai lam, anhte woi awn ai masing ni gaw, i, matsi n rawng ai muk zawn rai ra na re, i, matsi law ai muk zawn shawawm dahkrai shawawm di, i, tinang a galaw ra ai magam bungli madung hpe gaw shamat kau ai ni anhte n tai na matu sadi ra ga ai, ngu nna dai hpawt gaw anhte matsi n rawng ai muk ngu ai ga baw hte ndaram mi ran kachyan ai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.